day, no matter what your teachers and principals do, or whatever is going on in your home or in your neighborhood, the person with the biggest impact on your education is you. Donc passons au deuxième exercice de style d'analogie. Donc fait l'exercice, j'ai donné 15 phrases. Donc il est à vous de déterminer de quel type de figure de style d'analogie s'agit-il. Donc la première phrase, elle dit la neige, lui, comme du marbre. C'est une comparaison. Et là, dit la présence d'elle, le tir grammatical de comparaison, les rois comme. Lui, ça veut dire quoi? Il y a tel mao. Donc la neige, tel mao, comme du marbre. Passons à la deuxième phrase. Donc la fosse, plaît au flanc de la terre, est ouverte. Donc la fosse, il y a une fosse. Donc la fosse, il y a le hufra. D'accord? Plaît au flanc, هو الجرح. Donc la fosse, plaît au flanc de la terre, يعني جرح في الأرض. Donc عاود ما نقول لا فوس باش تعاودتها بجرح هي دايره بحال شي جرحه في الارض. دونك الحفره بحال شي جرحه في الارض ايت اوفرت. دونك هادي سي اون كومباريزون، حيت درت اون كومباريزون ولكن ما استعملتش، ما كاينش لو تيل غراماتيكال هنايا، كاين غير فيرغول. Sa peau était aussi froide que le marbre. Donc sa peau était، la peau هي الجلد، aussi لاحظوا ندير aussi هذا من لي زوتيل دو comparaison. C'est un outil grammatical de comparaison. Et aussi froide que le marbre. L'automne souriait à l'enfant malade. عندي l'automne شنو هو الربيع. souriait هي يبتسم. à l'enfant malade. واش الربيع غادي يبتسم للطفل. دونك شنو جبنا الربيع اللي هو فاصل من الفصول وعطينا واحد الصفه اللي هي ابتسامه ولات ليا سي une personnification. France, mère des arts et des lois. Donc la France, فرنسا يعني الأم ديال الفنون، ديال les armes، ديال الأسلحة، et des lois ديال القوانين. Tu m'as nourri longtemps de ta mamelle. يعني عطيتيني ناكل أو أشبعتني من ثدييك. داكوغ. دونك هذه هنا علاش كيهضر هنايا؟ كيهضر على لا فرنسا، ولكن بلوتو كيهضر على الانتماء ديالو لا فرنسا. Tu m'as nourri longtemps de ta mamelle. دونك هنايا عندي c'est une allégorie d'appartenance ديال الانتماء. Les arbres fuyaient sur ma route. Les arbres fuyaient sur ma route. J'aime le verbe fuir. Les arbres هما الأشجار. fuir يعني كيهربوا من الطريق ديالي. واش الأشجار كيهربوا؟ دونك هذيك fuir c'est une qualité des personnes. عطيتها les arbres اللي هو جماد. دونك عطاتني c'est une personnification. Très bien, passons à la 7e phrase. Je vis cette faucheuse, noir squelette laissant passer les crépuscules. Je fais cette faucheuse هي الحسادة. La faucheuse هي يعني أعيش هذه الحسادة. noir squelette يعني un squelette noir يعني سكليت سوداء ولا هيكل عظمي أسود laissant passer le crépuscule. يعني شنو كيهضر هنايا؟ كيهضر على الموت. جو في سيت فوشوز التي تحسد الأرواح. دونك هنايا سي اون اليغوري دو لا مور. داكوغ. هنايا شوف هنايا عندي سوا ساج يعني كيهضر مع شي واحد. سوا ساج كن حكيما. او ما دولور. لا دولور هي الألم. يا ألمي. اتيان توا ترونكيل يعني كن حكيما الألم ديالي. اتيان توا ترونكيل. D'accord, c'est une personnification. هنا عاوتاني او مور يا أيها الموت. فيو كابيتان يعني un vieux capitaine يعني كابيتان قبطان مسن. et le temps levant l'encre. راه الوقيته هي هذه levant l'encre يعني كما كنقولوا رفعت الأقلام وجفت الصحف. يعني هنا كيهضر على لا مور aussi. c'est une allégorie. La laine glacée de la nuit vint lui souffler au visage. La laine glacée de la nuit vint lui souffler au visage. Donc la laine glacée هو هذاك اللي كنقولوا حنايا داك الهواء اللي كيكون بارد بالليل. vint lui souffler au visage. جا
يعني أتى يعني وصلت له في الوجه ديالو. دونك جا وصلت له في الوجه ديالي، هذا سي اون بيرسونيفيكاسيون، حيت هذيك لالين عطيناها واحد الفعل اللي هي أتى، وعطيناها واحد الفعل اللي هي سوفلي اللي هما ديال دي بيرسون. دونك سي اون بيرسونيفيكاسيون. ainsi qu'une charogne elle traînait son corps malade. المعنى شنو هي لا شارون؟ لا شارون هي الجيفة. elle traînait son corps malade يعني كيجبد جسمه الميت. ainsi qu'une هادي سي ان موتيل دو كومباريزون. ainsi qu'une charogne بحال شي جيفة كيجبد الجسم ديالو المريض. هادي سي اون كومباريزون. alors au milieu de ces fracasses rien n'était aussi alarmant qu'une murmure pareil à celui d'un vase qui se remplit. l'un des pareils من les outils de comparaison. donc هذه c'est une comparaison. donc هادو بعض المسائل اللي كنرد لهم البال غير اون فوا كنشوفهم كنعرف شنو هي لا فيكور دو ستيل اللي عندي. au milieu de ce fracas, le fracas هو الحطام. donc rien n'était aussi alarmant qu'une murmure. حتى حاجه ما كانت يعني مثيره للانتباه غير واحد murmure، واحد الحثيث ولا d'un visage qui se remplit، d'un vase qui se remplit يعني من غير مثل واحد الفاز اللي كيمتل. les cheveux qui pleurent، les cheveux هو الشعر، qui pleure كيبكي. دونك هذه الصفه ديال الانسان عطيناها للشعر. دونك سي بيرسونيفيكاسيون. la tristesse venait me prendre dans ses bras. عندي la tristesse اللي هي الحزن، venait me prendre dans ses bras، جات هزني في يديه. دونك هذه سي اون بيرسونيفيكاسيون. الحزن عطيناها واحد الصفه اللي هي ديال الانسان. l'homme est un roseau pensant، l'homme est un roseau pensant. الى هنايا شنو كنبان هنايا؟ الانسان كالقصب المفكر الذي يفكر. دونك l'homme est un roseau pensant. يعني هنايا واحد المقارنه ما بين لوم وما بين الغوزو بونسون، ولكن ما عنديش لو تيل دو كومباريزون، ما عنديش باغاي ولا كوم او لا. دونك هذه سي اون métaphore.